Horasma dihita saluna. Parjulo sahali manginang alaud dope hami. Parjulo sahali makobasi ima diingananon. Ima huria HKBP Resok Perawangan. Hupatadaw madiriku ia guarhu padita netirona ulisi tijak. Dainang pangitubu boru rumah horbo. Jalahu tahatubuan ima Perawangan sektor sada. Ima sawati parsita data mangina nuaeng saat mahita tuhata di debata imahata di debata dihita naeng manuguli hita di mingguta sadarion imana dienet sian buku Yesaya 50 ayat sia B 1 saplopat. Yesaya 50 ayat sia B 1 saplopat tajahama margati sori. Molo di pawalaho siang tonga-tongam pangarupau tudu-tudu di jari-jari dot pakuling hajahaton. Jadi saya totoma togu ni jauh baho jala pasabamonna roham di aka inganan narahar jala papironna holi-holin gabe tudoson porlak nasiniram doho jala solomon mual nasodung marsi. Molutung di taito patmu siang hari sabat mengulang lomoni roham di hari habariauku jala di goar ho hari sabat hari hasoloan marmulia di akajol mana badia di Jehovah jala di pasangapo balan unang di ulalawo akadalan unang di unto lomoni roham mana marhata rari. Ido anggo sahatna dongan sahapor seang di bagasan Kristus Yesus. Sejarah keselamatan telah Allah nyatakan di tengah-tengah kita. Ima di tonga-tonga ni hita jelma napor seang sian mulana ima sian obukta sinomensen narodo sinomensen marberita nauli ima tutano batak umbenabui sama tuhita tolhas sadarion hata ni dibata jalamana dahita di dibata ramolo dang ro sinomensen marberita nauli jaladang alani asine rohani dibata dang tatadda hakristenon jaladang tatadda hati goran nasa sitongna jala di bagasan ngolu taong umbayan dunga sahat ima haluan di tonga-tonga ni ngoluta solon respekta gabe halak na porsea ima marhite-hite tapatuduhon marhite ngoluta solon topik di mingguta sadarion ima hadaulaton nahina lomohon ni debata ibadah yang berkenan kepada Tuhan. Molo tapaintiun nanti ngamanginang tabereng turpukon didok disi molo di paholakos yang tonga-tonga pangarupaan tudu-tudu di jari-jari dolot pakuling hajahato Allah tidak
si palesem. Tuhan tidak menginginkan kepura-puraan. Tuhan tidak menginginkan sandiwara di dalam hidup kita. Naik diigil debata ima hadaulaton di bagasan parsi tutuan. So dia hadaulaton si palesem. Ringkas ibana marminggu, ringkas ibana menghadapi akka ulaon, alai dan marpardue di bagasan nguluna. Holan ritus, holan ritual sabi, dan makorhon di bagasan nguluna, jaladang marpardue. Anang diigil ibana siang hadaulaton si palesemi, tentu asa dipuji joma ibana. Asa diida joma ibana. Alai mola hadaulaton namar situtu dadanai pujian mi jolma, dadanai asa diida jolma. Alai siang ukap ni rohana, siang toru ni rohana ibana di bagasan parmuluan. Damang dainang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Songo dia do hadaulaton natutu. Molot aja naking diturpukon. Polado didok dison, didok si Jesaya. Imatari ngotu par puasa. Puasa bukan hanya menahan lapar dan haus. Alai puasa sama dia jomai boy manahan. Bagaimana dia bisa menahan hagiot ni dagingnya. Bagaimana dia bisa menahan hawa nafsunya. Tidak hanya melulu terkait makanan dan minuman, tapi bagaimana dia bisa mampu mencukupkan dirinya. Bagaimana dia mampu menghindari konsumeristik dan juga hedonisme. Puasa bukan hanya melulu makan dan minum, tapi bagaimana kita mengendalikan diri kita. Bagaimana kita menahan, bagaimana kita bisa semakin hari semakin memperbaiki diri. Dengan sahapursyang di bagasan Kristus Yesus. Ada usada ilustrasi ramungkin ngahya di bagi hamu ilustrasio. Ada sahalak ina nama baru per tiga tape nasida. Jadi sahalak ina nama beluon macai ringgas do martania, ringgas do marminggu. Jala dungdungo ibana sian podomanna dang hehedupe ibana martangyang ibana tu dibata manduk mulyate ala dilehong dibata dope hosaha nguluan di ibana boy dope ibana ima mamereng ari neb baru. Jadi dung naing diobasi ibana madirina laubang hatu pasar manang tuonan. Lau ma ibana tu dapur dibereng ibana ma tapenya dibuka ibana ma naeng mamastihon jadi do manangdang tape dibuka ibana ma dauni dibereng ibana satu ngajadi do HP tape heratata gabe sumona asing pakilalaan ahana masa buasa dan jadi tapeo songon namar gurasa ibana di bagasan rohana lama muse ibana tu bilut na tu kamarna martangiak ibana alai Tuhan asih roham diau buasa dan jadi tapeku hape sianodo dalam ningoluku pajadi mayali Tuhan. Dung martangi yang ibana, dibereng ibana mamusi tapi dan jadi.
ibana tu biru namar tangiang. Ale Tuhan, atina adong do hasalaku, atina adong do dosaku, atina adong do ulah na sodenggan na ulah. Upay namur ko tuau di beko sonot tuau. Dia langsung menyadari dirinya, dia langsung mengakui dirinya. Di bagasan kerendahan hati ibana mengaku. Dungi matangnya idana harap prolana jadi manian tapei asa itorbor hati idana tuonan manggaris tapei asa adong hepengna pakeona ima mandalani ngoluna ape tondo dan jadi ngasa tu siang saya margura sama ibana di bagasana diri makribangi ibana buah mau ujungna borhat ma ibana alai di bagasan ganggu niroha di bagasan somon na orang semangat dung saat ibana di pasar malang dionan adon masa halak ina ibana saya menghalang ibana merdalani hera adon siluan na disukun inang partabeuma tu inanta na merdalani hera namang lului sesuatu nasida eda senating bereng hola namang darnadir doeda namar bahua doeda namang dunia doeda imaida sen nasugut satu nuai say hulului do par tiga tape ima tape nasatonga jadi topu songkot rohana itor tiru ibana nyoneda adong gadis tape satonga jadi itor diborong inata na mga lului tape na satonga jadi laku masude tiga ni inata partape mulak maibana di bagasan las ni roha adong na yung berengota siani amangina adong na yung idawata siani amangina sipata angana di bagasan rohata demi napatut di dewata. Terkadang Tuhan menunjukkan caranya, terkadang Tuhan menunjukkan jalannya tanpa sepemikiran oleh manusia. Dan sinakapan ni roha ni jolma alai inanta napartabei tong dobe di bagasan pakirimu tong dobe idana di bagasan tania nampe ngaganggu rohana. Kita tidak menyangka di dalam kehidupan ini amangina dan taboto cara milibata lau patuduhon huasona dan taboto asini roh milibata lau patuduhon akan arikot di bagasan mulutta alani unang tapamasal bogota unang tapamasal dirita unang ikom na dirohata ja unang gadehita na memerintah debata. Kita harus sadar sojoma naung ditalua kita naung dileot halua kita. Kita sudah diberikan anugerah keselamatan kepada Tuhan dengan melalui anaknya yang tunggal yaitu Tuhan Yesus Kristus. Selayaknya kita sadar siapakah kita. Sedang kita jelma naleaon sedang kita jelma pardosaon naikkan madam oh Tuhan ikonon. Kita seolah-olah mendikte Tuhan tanpa kita melihat introspeksi diri kita, melihat siapakah kita. Jolmana porsiaon sedang kita jelma pardosaon nago asinironi di bataon nago basa-basa di bataon umben nabui hitam manjalo na dinggan di bagasan nguluta mangina ise harwa hitam siang bagasan panguluan tamangina dang di pangido de bata artat alai di pangido de bata ima parsitutuata di bagasan hadaulaton ibadahmu yang sejati marede dada ala di balgani suara
Buasa pola, punguan kor, ikon latihan lau maredi. Buasa rikoti yang mangina. Ala edei lau pasangapun dewata, dada holang penampilan. Asa unang edei gabe partutukan. Jadi ede puji-pujian, na di ede wang punguan ina, punguan amalan siap, na poso remaja. Lau tu hasangapon di batadui, dada lau tu hasangapon dirita sendiri manang punguan kori. Ibadah yang sejati adalah kesungguhanmu. Ibadah yang sejati adalah buah dari kehidupanmu. Jalan marhidatul bukon didokdo di son. Jala di Leon Hoa sini roham tunamale. Jala di Pasaban Hoa rohani yang mau. Jadi bisa hati urangmu di bagasan. Holomon. Diajak turbukon dong ita amanginang. Dada holan halak nama dong. Holong dorohakku tu di bata alai dang marpabayanan tu domata jolma. Itu harus vertikal dan horizontal. Omong kosong kita mengatakan kita mengasihi Tuhan, sementara saudara-saudari kita dongata dong taha holongi. Omong kosong kita bilang mengasihi Tuhan, huleo diriku gadong na adong diau, hape dongata dong tatolong. Ingat amanginang akaruan. Kita berbuat baik karena kita telah terlebih dahulu menerima kebaikan dari Tuhan. Taulah naringgan alanang percolo tadai nauli naringgan nari basa-basawan di bata di bagasan mulutta. Molo taigil doa menginang taulah naringgan tajal manian naringgan sian halak kecewa kita. Ala jolmai terbatas. Boy do jolmai silap, boy do jolmai lupa, boy do jolmai madabu tu hasalangan. Kita melakukan kebaikan, kita melakukan naringgan, taulah naringgan, alanang parjolo do tajalo naringgani siang debata. Diigil turpukodo, dihita. Songo dia hita marpabayanan tu akadongata na susah. Tu akadongata na sopot somarama somarina. Tu akadongata na membutuhkan bantuan. Molo sobui hita mambay naringgan na mangina. Molo sobui talehong naringgan. Mulu subui tadong manang hata apul-apul hata hagogo tu akadongata pinumat unang roh hata bura unang roh hata namabain papa semangat ni akadongata. Kalau kita tidak bisa melakukan yang terbaik, memberikan bantuan, paling tidak jangan tambahi beban orang lain, jangan tambahi melalui kata-katamu yang menjatuhkan. Karena kita tidak tahu apa yang dialami seseorang. Coba posisikan dirimu seperti dirinya yang mengalami penderitaan. Apakah engkau akan sanggup? Tuh doho, margogo doho. Alania manginang marhite turpukon dipaingop dohita. Asa mangulu hita di bagasan hadaulatot namar situtu. Jala ahama pasu-pasu nabungi kajalo ima di bagasan parsitutuan si daulatot ima na parjulo bisar ma hatiuronmu di bagasan haholomo di patiur di bata rohana golap dohot rohana rudut gabetiur rohana. Napaduawang ditogu-togu di bata nampe godang si taon di
jalan di pasu-pasu akka pinoparta. Halak na mangulahong hadaulaton na marsitutu imanguluna na totong marsinonda. Nang pero si taonon totong dupe iba na buhay marsinonda. Totong dupe iba na buhay marlas ni roha. Totong dupe iba na buhay mandok moleate di bagasan nguluna. Jala tarida dui di bagasan nguluna. Tarida dui di akka pinoparna. Imana pahembakon pasu-pasu naung di jalo ibana siang debata. Alani amang inang nadia do si pilitotta. Hadaulaton si palesem do manang hadaulaton di bagasan parsitutuan do. Diajak turpukok kita manginang. Imasongon topik di minggu ta sadarion. Hadaulaton nahina lomohon ni debata. Ima hadaulaton di bagasan parsitutuan. Tidak ada kepura-puraan, tetapi kesungguhan kita menyadari sudah sepatutnya kita datang beribadah kepada Tuhan. Sudah sepatutnya kita memberikan waktu kepada Tuhan. Karena waktu kita tidak seberapa untuk Tuhan dibandingkan dengan berkat-berkat yang Tuhan berikan di tengah-tengah keluarga kita. Dibandingkan dengan semua yang Tuhan telah berikan kepada kita, kebaikan yang telah kita peroleh. Kita tidak bisa membalas kebaikan Tuhan. Kita tidak bisa membalas asih di rohani di bata. Dan mau kita balas ya menghina. Holan marhite-hite respon tadi bagasan moluta. Ima marhite-hite hadaulaton di bagasan parsitutuan. Ibadah yang sejati, ibadah yang bersungguh-sungguh, yang menyadari bahwa kita membutuhkan Tuhan. Kita membutuhkan firman-Nya sebagai kekuatan dan pedoman di dalam kehidupan kita. Alani amang inang naik mahita gak bisa halak na porsea na marsitutu di bagasan hadaulaton. Hidupilah ibadahmu. Dan biarlah firman Tuhan itu berbuah di dalam kehidupanmu, sehingga terlihatlah ibadah yang sesungguhnya melalui buah dari kehidupanmu. Margogo mahita mangulahon hata ni dibata marhite-hite tong di perbadia. Amin.